Merhaba arkadaşlar. Doğadan Şifa kanalına hoş geldiniz. Evet, öncelikle ölçeğimizi ayarlayacağız. Fincan başına 3 çay kaşığı kahve koyuyoruz. Orta şekerli bir kahve için 2,5 2,5 çay kaşığı şeker ilave ediyoruz. Cezvemizi koyuyoruz. Ben 5 kişilik bir Türk kahvesi yapacağım için ölçeğimi de ona göre yapacağım. Su ölçeğini ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü adımda ise kahvemizi koyduk. Gördüğünüz gibi şu an kahvemiz pişmek üzere. Bunu bu şekilde böyle bekleyeceğiz. Şu kıvama aldığı zaman kahvemiz fincana boşaltıyoruz. Evet. Kahvemiz hazır arkadaşlar. Bu kadar kolay. Arkadaşlar bizi abone olarak kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler için uğraşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.